Lipstick. Ada nih, saya jual. Mana, mana? Kertas krep mau. Merah juga di bibir. Enak. Dipakainya selembar kalem, kalem, kalem. Merah. Ini Bukan. ini buat apa sih ini? Ini buat apa sih ini? Saya juga nggak. Buat ngulek. Oh, buat ngulek. Blok apaan? Buat ini enggak, buat supaya punya pipi apa bentuk telur itu gampang. Depan kaca ketrok ini ceplok. Ini yang dicari apa sih, Neng? Ular. Itu ular. Pasang kuda-kuda begini. Kuda-kuda ngejengkang. Jangan kan berdua, tiga orang aja gue lewatin. Nih, Mas, ini mau tanya Mas ya, maaf nih Mas. Ini kalau siang buka ini Mas. Saya ini usaha banyak. Usaha banyak. Kalau pagi saya lukisan, Pagi, lukisan. kalau siang Siang saya dagang. dagang. Kalau malam, Salon. kalau subuh Tidur ngapain? Ya enggak, saya tanya gitu loh. Ini dagang apa nih Mas? Saya dagang perabotan emak. Hah? Perabotan emak-emak ya di dapur. Wah, ini telurnya kemana Mas? Telurnya lagi netes. 2 hari nggak ketemu ketemu telur. Saya nunggu cewek di sini lah. Oh, nunggu cewek ya? Oh, nunggu cewek mau telur. Nungguin cewek pakai ngomong-ngomong telur. Ya enggak, saya mau Ini kita begini-begini juga IPKI nih. Ikatan Pengusaha Kecil-Kecil Indonesia. Iya, itu juga tuh. HIPMI. Bukan hippie itu mah apaan, Kang Kardus. Ya ini saya mau tanya nih Mas, Mas. Ini harganya berapa Mas ini Mas? Enggak beli enggak? Ya saya ya siapa tahu buat ibu Buat saya. pacar, buat pacar. Ini harganya kita per ininya. Nih, kalau ini satu bentolan gini 5 perak. Satu bentolan. Iya, satu ini yang bundel-bundel 5 perak. Lah ini berapa? Enggak, Ya, kan biasa. Ini meteran Mas. Enggak, kita mah ini bentol-bentol ini. Meteran dong. Enggak. Meteran aja deh Mas. Enggak. Kalau dagang jangan galak-galak Mas. Di mana-mana kalau dagang ramah, orang belum datang kita udah senyum. Enggak, Lu saya bentak-bentak itu mulu. the point, mau beli enggak? Ya enggak, pembeli. Ya udah ngapain dilayanin? Jangan kasar. Lu kelamaan jaga burung di sawah lu ya. Hei, hei gitu ya. Ini berapa Mas ini Mas? Ini 4.000. Ah, Ini, 1200. ininya doang 4.000, kalau ininya 18.000. Ininya 4000. Merek doang. Iya, 4.000. Sama Mas, sama ini juga begitu. Berapa? Ini 3.000, ini gope nih. Hai. Hai. Maaf. Wah, gile. Salon, salon, salon. Ini pacar ini. Oh, maaf. I'm sorry. Iya. Orang melek. Kenalin, bisa kenalin Mas. Mas, ini kenalin. Oh iya. Tommy. Siapa siapa? Tommy, Tommy. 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 Parto lah. Saya. Jui. Siapa? Jui. Jui. Saya Patrick Helmi. Patrick Helmi Lata Tihihi Titro Aini Aini. Tambah lagi dong, tambah lagi. Udah segitu aja, fitrahnya cuma Ah, 3 nggak liter mau, setengah. tambah, tambah. Hah? Patrick Iya. Halimi Lata Tihihi Titro Aini. Mau tambah. Susi, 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 Susi. Ya, saya punya nenek 4 kali namanya Susi semua. Susi 1, Susi 2, sampai Susi 4. Iya. Kamu kenapa terlambat sih? Macet. Oh, macet. Oh, ini biasa, maaf nunggu di sini mau nyalon. Oh. Pacarnya, Neng. Iya. Neng pacarnya, Neng. Iya. Sama saya aja, Neng, banyak dagangan. Kawin sama saya nggak beli perabotan dapur. Tinggal pakai, Neng. Mas, ya. Di sini ngapain? Nunggu Nggak kamu. mau, tempatnya nggak enak. Tempatnya nggak enak, oh, maaf deh. Ini salon mau nyalon. Kamu mau beli apa? Beli apa terserah deh. Nggak mau deh, tempatnya nggak lucu. Hah? Nggak lucu tempat. Ah, ini badut. Wah. Ya kalau mau beli, Mas, tanya aja mungkin dia mau beli apa, Mas. Kamu beli aja. Ini masih kuliah ya? Masih. Wah, kalau orang masih kuliah belum tentu bisa buka usaha seperti ini, Dek. Wah, sombong. Mas, Mas. Jangan gitu dong. Jangan gitu dong, Mas. Ah, buka topi, ketombean lu aja ngegantung tuh. Mau beli apa? Ini apa nih? Pakaian renang. Bukan yang di situ, Bang. Ini, gini, gini, bukan. Open. Pel. Bukan. Oh, boleh kalau pakai boleh. Kok versi ya? Seleranya lain sama selera lu. Maaf, Mas. Kita biasa. biasa, maaf ya, kita biasa mainnya di PIM, Mas. Minimal PIM, Mas. PIM. Oh. Mana PIM? Pim, deket pong, pim. Tahu nggak PIM? PIM tahu nggak? PIM, apa PIM? Yang bunyi mobil lu pim pim. Tintin, PIM, PIM. Son. Nah, itu. Enggak, ini coba-coba aja jodoh. Kali-kali tertarik. Itu langsung itu. Dari mana? Dari Langsung saya tempel. Ada ini nggak sih? Apa sih namanya? Maskara, maskara. Maskara. Oh, enggak ada Mas Parto. Maskara dulu dagang di sini. Mas, saya tahu Mas, saya cowok ya tahu maskara itu tuh yang di mata. Maskara masa Mas Parto. Enggak, maskara dulu dagang apa di mana? Dagang soto. Soto. Oh, dan apa lagi? Lipstick. Lipstick deh, Lipstick ada nggak lipstick? Lipstick. Ada nih, saya jual. Mana, Oh, Mas? iya. Kertas krep mau. Merah juga di bibir. Enak. Dipakainya selembar kalem, kalem, kalem. Merah. Bukan. Ini buat apa sih ini? Ini buat apa sih ini? Saya juga nggak. Buat ngulek. Oh, buat ngulek. Blok apaan? Buat ini enggak buat supaya punya pipi apa bentuk telur itu gampang. Depan kaca ketrok ini ceplok. Ini yang dicari apa sih, Neng? Ular. Itu ular itu. Ular mana? Udah disarungin. Iya. Udah disarungin tuh. Enggak. Mana? Oh. Ini tambah. Iya. Gila, kita sampai kaget. Lagian lu dagang pakai sarung sih. Bukan apa-apa. Ini Neng mesen apa, Neng? Iya. Sapu mau nyapu? Di rumah biasa nyapu enggak? Biasa nyapu enggak? Bisa. Oh, rajin. Neng sekolah di mana, Neng? Sekolahnya di SMA tuh. Udah bayaran? Udah. Oh iya, kalau Oh, belum udah tahun lalu bayarnya. Oh, belum bayar. Belum. Tuh bayarin tuh. Ngapain nanya? Dagang kan biasanya banyak duit. Mau dibayarin? Mau. Gope dapet gope. Sekarang sekolah Mas ya ada uang pembangunan. Kita pakai dikasih tahu kita gini-gini juga S1. Apa S1? Sarjana. Iya, saya juga. Dokterandes. Lu apaan S tungtung lu? Saya tadinya mau ngambil S3. Ngambil S3. Ya, cuman di termos tinggal 2. Iya. Kalau sekolah nggak bisa dibanggain, Neng. Lo harus. Abang nih contohnya. Apa? S1. S1 jurusan apa, Mas? Dulu waktu saya ini statistik. Statistik. Bagian ngitung-ngitung. Statistik yang emang yang begini setrika bukan? Bujuk buset. Lu sekolah apa di dapur? Ya udah. Statistik neris, Kak. Cakep-cakep begini, romannya Ucun. Gini-gini udah. Saya 5 tahun pacaran sama dia. 5 tahun. 5 tahun bener. 5 tahun. 5 tahun. Iya. Sama saya terusin setahun boleh? Ah, kamu jangan macem-macem. Enggak. Jangan nyampur-nyampur dah, enggak Ini laku lu. masih sekolah kelas berapa? Oh, Kelas 1. Oh, udah les bahasa Inggris? Udah. Oh, saya mau ngajarin tadinya. Bisa bahasa Inggris. Wah, father, how are you today? Don't follow mix. Don't follow him. Nah, apa? Yes. Ah, we love you, babe. Ya, nih, maaf, kamu mau nyalon. Nyalon aja. Soalnya nggak lucu. Emang kagak lu. Nyari salon yang lucu. Yang lucu dong, biar bisa lucu juga rambutnya. Oh, ngeritingin bisa ini ngeriting. Ngeriting. Mau keriting yang murah di sini, Neng. Boleh. Pakai besi panas, bukan? Boleh, Mas. Ini kalau ngeriting berapa, Mas, ngeriting? Ngeriting. Yang siapa yang mau dikeriting? Dia. Oh, 10.000. Krembat. Krembat 15. Tahu nggak krembat apa? Krembat, walah. Gua yang punya salon masa nggak tahu. Iya, apa krembat? Cuci rambut. Oh, tahu cuci rambut. Cuci rambut dong. Suka ngelulur, Neng. Suka ngelulur. Apa lulur? Atau mau pasial? Facial. Suka ngelulur. Enggak. Kalau mau tidur ngelulur. Bukan. Hah? Ngelulur layangan. Itu malam, bukan mau tidur. Oh, mau tidur. Udah kalau gitu di sini jelek ya udah kita ke sana aja deh ya. Disombong bener. Nggak lucu sih. Nggak lucu, maaf ya. Di sini ada buka apa? Kursus ada nggak kursus? Ada itu. Ada. Make up gitu. Iya, bisa. Make up tahu make up. Ya, saya yang punya salon. Dia make up tahu nggak? Tahu make up ya. Make up tahu ya? Iya, iya. Ya, berapa make up? Berapa make upnya? Mau make up? Iya. Iya. Mau kondangan ya? Iya benar. Neng, hati-hati Neng. Kemarin ada orang cewek cakep masuk di situ, begitu keluar bibirnya jontor. 20.000. Hah? 20. Mahal amat di situ 2.000 mas. Ya, ya, mak 1.500. Asri, ah, boleh.